Ora ta trata di bisti e hende homber pa un ocasion special, e elegancia clasico ta conta y expertonan pa decanan largo riba nos isla sa exactamente con pa indica bo den e direccion corecto. Awe nos ta hiba bo na e pioneronan den bistimento di hende homber, sigur esun cu a crea un titulo den transcurso di e añanan y a bin pa keda pa basta tempo caba. Manchitos, all men wear. Specialmente pa tur hende homber cu ta biaha pa negoshi, nan mester di un outfit cu ta mustra bon hasta riba nan ultimo destinacion. Check out e outfit aki, super simple pero alaves elegante. Un bachi cu carson preto nunca no por bay robes si bo ta combine cu un camisa blanco y lante cu un dashi pushi color cora. Esaki sigur ta uno di multiuso. E ta adekuá pa bai un reunion di negoshi òf asta un gezelligheidje ke por match ku esun mas chikito di kas. Un outfit fásil pa match ku otro sin importá e okashon. Si kalidat i balor ta loke ta pòp den mente ora di eskohé e look perfekto pa bo, den Manchitos bo lo mester ta. Un bashi di kalidat un invershon ku sigur mester ta duradero, pero di mes bo no kier kibra bo kartera ora di kumpra bo vestuario. Na Manchitos bo por probecha di nan liña ekstenso estilo klásiko i sigur ku lo dura bo. Bo por eskohe for di numeroso kolor manera e di dos outfit aki, ku ta un bachi kolor blou ku bo por bisti ku un kamisa blanku ku un dashi di un kolor mas suave. Ora di eskohe bo outfit, sea pa trabou òf pa un evento speshal, semper sea konsiente kon pa koordiná e kolor di bo bachi ku bo kamisa i asesorio. Kombiná bo kamisa i dashi ku kolornan mas cool, manera un kolor oraño ku dashi ku print checkered. Pa dun'é un look mas moderno bistié ku un bachi shinishi skur. Un servisio superior kombiná ku un bon guia pa yega na e look ku nunka bo a yega di wak riba bo mes. Moda, moda.